Bonzour pour ki fek zwenn nou la ozordi bomaten pour sa Mardi le 22 Zanvye. Parey pli boner mon ti'n dir, ozordi dan topik konversasyon nou zwenn avek Dokter Naomi Adeline e osi nou zwenn Dokter Sanjeev Pukazhendi e nou koz lo bann fakter sosyal ki enfliyans lasante kominote. Alors, ou ki dan lakour ki anvi koz avek nou, fer li parey labitid, telefonn nou lo nimero telefonn 4 28 97 64 e si oule text nou, fer li lo 2 52 01 70. E pa bliye, letan ou pe text nou, pour met BZS devan ou text pour nou kapab resevwar ou text e le de dokter ki la ozordi bomaten i a kapab reponn ou bann kestyon e osi byen ou bann sizesyon ki ou annan pour sa topik ki nou pe koz lo la ozordi. Alors, ou ki dan lakour, fer ou konfortab e nou anmenn en topik konversasyon ozordi. Alors, nou dir bonzour Dokter Sanjeev, bonzour Dokter Naomi. Bonzour. Konman zot sava? Tre byen, mersi. Byen, mersi, mwan osi. Alors, en topik ki pour mwan i ase nouvo osi, nou koz lo bann fakter sosyal ki enfliyans lasante kominote. Toudabor, mon premye kestyon, ki son definisyon li menm? Bon, normalman, petet nou abitye mansyonn li an Angle. An Angle, i apel social determinants of health. Alors, an Kreol, pour eksplik li byen, nou plito dir bann fakter sosyal ki enfliyans lasante kominote ou lasante endividyel. E de fason pour eksplik li byen, normalman, nou koz, par egzanp, ler dimoun i tonm malad, nou koz bann risk pour fer li ganny sa maladi. La, nou pe al en pti pe pli lwen, nou pe koz bann fakter ki fer zot pli annan sans pour ganny sa bann risk. Savedir nou pe al menm pli an deor ankor. Normalman, nou koz en kantite lo lasante e sekter lasante, e en kantite sa bann fakter i kapab bann fakter ki menm an deor sekter lasante, nou pe koz ledikasyon, lapovrete, An deor klinik, an deor lopital. An deor klinik, la nou pe koz healthcare, la nou pe koz klinik, menm an deor sekter lasante. Nou pe koz housing, nou pe koz en kantite fakter ki annan pour fer an deor. Alors, se sa bann fakter ki annan en kantite lenfliyans lo lasante. E dokter, ou annan keksoz pour azoute lo la petet? I osi annan bann, nou pe esey get en pe pli in-depth konmsi, ki i annan en bon pe lentere dan sa field resaman, kot nou pe esey determin bann fakter ki kapab met en dimoun plis at risk pour li ganny sa bann risk ki donn ou bann maladi. E parey Dokter Adeline pe dir, i annan plizyer fakter, enkli kalite manze ki ou manze, si ou ganny delo prop se ou, si ou annan elektrisite, si ou annan en louvraz pour ou fer, si ou'n ganny byen edike, tou sa bann fakter i kapab determin si ou pou tonm malad dan lefitir, ou annan plis risk pour tonm malad dan lefitir. Savedir si dan en lakour zot pa stab, i annan plis risk pour zot ganny plis malad ki en fanmir ki pli stab. Wi, so sa i vin en legzanp. Par egzanp, en lakour ki napa delo ki prop, alors bwar delo ki pa prop i met ou a risk pour ganny maladi. Me kwa ki met ou a risk pour pa ganny delo ki prop, i en lot fakter ankor, i petet ki ou napa larzan, ou napa akse, oubyen ou dan en lanvironnman ki difisil ganny akse avek delo prop, alors nou al pli an deor ankor. Vwala. Zisteman, letan nou pe koz lo pli an deor, nou annan en chart ki zot in anmennen pour fer dimoun pli byen konpran, nou pou met li en pti kou lo screen, pour fer dimoun pli byen konpran kwa ki nou pe koz letan nou pe dir fakter sosyal, e kwa letan nou pe koz an deor lasante kominote, letan ou pe dir an deor, konmsi nou pa pe al dan lopital ni dan klinik, bann keksoz ki afekte nou san ki nou pe bezwen al klinik kot lopital. Nou a regarde si Andy kapab met en pti kou lo screen pour nou, sa zimaz ki zot in anmennen. Vwala, bann dimoun ki dan lakour, Dokter Naomi oubyen Dokter Sanjeev pou eksplik nou akoz ki nou pe dir social and community networks e nou pe koz lo fakter sosyal ki enfliyans lasante kominote. Si nou get sa portre la, i dan plizyer staz konmsi. E o sant, dan rouz, i met, par egzanp, ou laz, ou gender, e lezot fakter, par egzanp, ou zenetik, ki ou pa vreman pa kapab sanz, ou pa kapab sanz sa bann fakter, me selman zot annan en lenpak lo ou lasante. Me selman parey nou fek dir, an deor kontrol, konmsi ou pa kapab modify sa bann fakter. E sa nou apel bann non-modifiable factor ki kapab afekte ou lasante. E par egzanp, anmezir ki ou laz i monte, ou risk kanser i monte. E annan serten maladi ki zis madanm ki gannyen, annan serten maladi ki zis zonm ki gannyen. E en lot nivo ler ou gete, se bann lifestyle factors. Sa i bann risk factor ki nou abitye koz lo la. Par egzanp, si ou fimen, si ou bwar tro bokou, si ou obez, si ou pa pe fer ase legzersis, e kalite manze, la diet ki ou swiv. Sa i bann fakter ki nou tann souvan ziska prezan. La nou pe al en staz plis, kot nou pe konmans koz lo bann fakter sosyal ki kapab afekte lasante dimoun. En endividi, menm en kominote, menm en pei antye, dan nou ka nou en pti pei. E sa i bann fakter ou war dan sa pti serk ver la. Kalite delo, si ou annan fasilite sanitasyon, toilet dan lakour, si kalite housing ki ou annan, servis lasante, enn bann fakter ladan tou, e lanvironnman kot travay, nivo ledikasyon, e sours ou manze. E si ou gete sa, i kouver laplipar bann fakter enportan sosyal ki afekte lasante, me si ou get ladan, i annan servis lasante, i zis enn bann plizyer fakter. E i annan en bon pe letid ki'n ganny fer pour sey fer en estimate ki kantite lenfliyans ki servis lasante i annan lo lasante popilasyon ou endividi, e pli o estimate i 40%. Letan nou pe regarde, sirtou sa enn an ver la, nou annan sa pti arrow kot ou'n point out, healthcare services, i zis enn. Enn bann fakter. Enn bann fakter. E pour amelyor lasante en popilasyon antye, i enposib pour fer sa zis avek amelyorasyon dan servis lasante. Nou bezwen travay dan tou sekter. Ou tann dir 40%, nou koz en pti gin lo 40%, konmsi en pti pe, sa sif konmsi en pti pe. I bann modeling ki'n ganny servi pour sey fer en estimate ki, par egzanp, ou kapab viv dan en pei kot sistenm lasante i parfe, me selman lezot fakter i pa bon. Petet ledikasyon pa bon, petet napa louvraz pour ou fer, petet sours ou la diet pa bon. Sa bann fakter, par egzanp, ki afekte lagrikiltir, ki afekte ou sours delo, ki afekte si dimoun i ganny sans pour lot travay, si bann manrmay i ganny edike, sa i kontribye plis ki 60%, at least 60%, an term lenpak lo lasante popilasyon. E servis lasante li menm, menm si i parfe, i determin zis maksimonm 40%. So, i enportan ki nou pa kapab inyor sa bann lezot fakter tou, ler nou pe travay lo en amelyorasyon lasante en popilasyon antye. Ou annan keksoz pour azoute la? Petet lenportans sa topik, dimoun kapab pe demande, be, ki annan pour fer ek mwan. Nou pe esey montre pour dir vre nou anvi amelyor lasante, en kantite fwa nou regard sekter lasante pour fer sa. E nou, nou anvi montre pour dir nou bezwen led, nou bezwen lezot sekter dan kominote, lezot sekter dan gouvernman, menm dan prive, pour donn en lanmen e nou tou nou ede enfliyans lasante. E sa diagram ki nou'n montre, par egzanp, i montre kantite lenpak larestan sekter i annan lo amelyor lasante nou kominote. En bilan lo bann fakter sosyal ki enfliyans lasante li menm, si ou pou donn en bilan. Well, lalis ki nou'n donnen, nou kapab montre, nou'n mansyonn de trwa, par egzanp, ledikasyon, pli en dimoun i edike, pli i annan plis power li menm pour fer sa bann swa ki ideal pour amelyor son lasante. Si en dimoun ki annan louvraz, ki annan larzan ki pe antre, souvan i kapab mentenir son lasante pli fasilman ki en dimoun ki pe petet annan plis difikilte pour ganny larzan pour aste son manze, pour pey son lakaz, pour ed li ek son lanvironnman. En baba ki ne dan en lanvironnman kot petet manman i napa kantite larzan, ou i dan drog, i annan mwens sans pour annan en bon, vwala, i annan mwens sans pour annan en bon lasante ki en baba ki ne dan en landrwa kot petet nivo sosyal son paran i bokou pli o. Alor sa i bann legzanp ki kapab montre kot lezot keksoz otour ou i enfliyans ou lasante. E alors nou bezwen met lenpak lo amelyor sa lanvironnman e amelyor sa bann lezot lenfliyans e pa zis regard lasante sa dimoun. Vwala. Konman letan nou pe koze, en pti teks ki antre, i dir, bonzour, eski i en prosedir normal dan Minister Lasante ki ler dokter in donn nou en papye pour al kot ners, kat zot, tou le kat i dir ou zot pe fer rapor e ou bezwen asiz plis ki 1 erdtan, eski pa sa i osi i afekte akoz nou nou met sa chart, eski sa osi pa i afekte nou lavi an deor, menm si nou dan klinik, pasyan pa anvi konnen si zot pe fer rapor, anvi ki son lasante osi i annan en primordyal. Petet i en kestyon ki an deor size ki nou pe diskite la. Mon mazinen akoz nou koz en pti pe an deor, prezan i pe dir, dan klinik, selman apre i pe met en lot lenpak lo son lavi ki pe fer li asize anba klinik. Son aim la i plis pour fer en konplent, e mon pa krwar i en bon platform pour diskit sa. Petet sa dimoun ki'n anvoy sa text, i pe koz lo en lenfliyans ki afekte endividyel. Alors, vre, tou travayer lasante, nou bezwen met nou zefor pour ed sak endividyel, me selman nou topik i plito en lenpak lo kominote an zeneral e ki mannyer i afekte kominote. Alors, nou pe esey montre pour ki nou kapab sorti dan healthcare, e sorti dan Minister Lasante, e sorti dan sa servis lasante, pour al dan bann lenpak ki an deor sa, e ki actually annan plis lenpak lo prevansyon. Lifestyle, nou pe koz lo lifestyle, lifestyle osi i annan son risk, ki bann risk? Bann en legzanp. Bann fakter lifestyle ki afekte lasante, nou tann sa souvan, e lo kote ou diet, si ou pe fer legzersis regilyerman, i annan son laspe lasante mantal osi. E osi, par egzanp, si ou annan bann lezot risk, parey si ou abiz lalkol oubyen si ou fimen, e sa bann keksoz i direkteman fini ganny link avek serten maladi. E sa, mon krwar la, well, nou koz lo la souvan, e nou toultan pe koz lo la depi plis ki 20 an, 30 an. E sa bann fakter sosyal i kapab pe enfliyans ou risk ganny sa bann lifestyle risk factors, parey nou dir. Bann fakter ki lifestyle ki kapab afekte lasante. E si ou annan serten bann problenm sosyal, par egzanp, si ou napa en louvraz, si ou napa akse avek bon manze, si ou napa akse avek delo prop, ou risk pour ou ganny lezot problenm i ogmante. Zis letan ou pe dir sa, isi Sesel, nou annan en pe sa problenm. Mon pou dir en pti pe parey lapovrete. Nou annan en pe dimoun ki annan sa problenm, pa pe ganny sa bon manze healthy, parey nou dir, delo, bon, delo potab. Zot in fer resers lo la, zot in vwar sa? Sesel, i annan resers ki'n fer an deor sekter, nou annan resers ki'n fer lo lapovrete. Petet i pa annan detay lo akoz nou annan sa lapovrete, selman i annan resers ki'n fer pour donn en statistik apepre lo kote nou ete, lo kote lapovrete. Lo kote delo spesifikman non, pa ki mon aware, lo kote resers. Lo kote delo, non. E mon ti a kontan retourn, nou'n koz lo lifestyle ankor, retourn lo, nou koz lo lifestyle, nou koz lo bann risk pour ganny maladi. Sa topik i nouvo, i en pe difisil pour sorti dan sekter lasante, me selman koz lo lasante, e nou konnen, akoz nou pas ladan toulezour. Ankor, nou topik i plito prezan, kwa ki pe fer difisil pour nou fer legzersis, kwa ki pe fer difisil pour nou ganny akse. Bokou nou kanmenm pa le fer legzersis. Wi, parfwa i petet akoz pa le, wi, me parfwa lanvironnman ki ou ladan i pa ideal, ouswa kantite letan ki ou annan i pa ideal. I vre ki nou donn bann legzanp lo ki mannyer pour fer legzersis ler ou napa letan, par egzanp. Me selman nou annan dimoun ki annan en kantite swa lo kapab aranz son lazournen pour fer sir ki i met en letan kot i kapab fer legzersis. Me i annan dimoun ki difisil menm pour fer sa swa. E sa power pour fer sa swa i difisil. Petet son priyorite i kote i pou ganny larzan lafen di mwan, ou son priyorite i ki mannyer i pou ganny manze tanto. E si en dimoun ki deza en adik lo kote lalkol oubyen drog, son priyorite i ki mannyer i pou ganny son fix. Alors pour nou, dir sa bann dimoun al fer legzersis san konpran ki zot lanvironnman i pa fer legzersis en priyorite, sa i topik ki nou pe esey anmenn devan pour montre ki i annan en kantite keksoz ki nou kapab fer dan pei oubyen dan kominote pour kree en lanvironnman ki ankouraz dimoun pour prezan pran zot bann swa endividyel ki amelyor zot lasante pli fasilman. En pwen ki mon le azoute, se nou aim i pour sey, konman en nasyon, se pour sey kree en lanvironnman kot the right choice is the easy choice. Wi. Ou konpran? ki mon pe esey dir. Mon konpran, parski pour benefis bann dimoun dan lakour, kekfwa fer li en pti pe pli senp, ankor the right choice is the easy choice. Nou kapab al lo sa lot diagram pour montre bann sistenm ki an plas deza, ki sey fer the right choice, the easy choice. Zisteman, nou met li lo screen la. Nou a eksplik en pti pe sa enn ki la, i plito montre ki mannyer, de ki ou konmans ganny en risk sosyal, i fer, i vin pli worse, i vin pli worse. Par egzanp, si en keksoz in arive ki ou'n perdi ou louvraz, e la ou vin unemployed, parey nou'n dir, e si ou napa en louvraz, ou annan mwens larzan, ki savedir ou pa pou manz byen, ou pou konmans strese, petet ou pou tonm dan lapovrete. Lasante i vin pli... E ankor, si ou pe ganny sa bann issues, ou pa pe manz byen, ou pe strese, ou lasante i vin pli ba, i vin pli worse. E si ou lasante pa a level pour ou travay, la ankor ou annan mwens sans pour ou ganny en louvraz, e sa i kontinyen, i kontinyen, e i vin pli worse. I vin parey en cycle. E sa cycle i kapab en cycle pour sa dimoun endividyel, oubyen i kapab en cycle ki anmenmtan nou pas ek lot zenerasyon, sa zanfan ki ne dan sa cycle, i vin pli worse ki son paran in pas ladan. Parey nou dir an Angle, history repeats itself. Vwala. E parfwa, si nou pa fer nanryen, oubyen si napa keksoz pour li tonm lo la dan lasosyete, napa en sistenm ki ed li sorti dan sa cycle, i vreman difisil pour sorti, sa zanfan i kapab vin pli worse dan sa cycle. Alors, petet nou a koz en pe lo Sesel ki annan, ki'n ganny fer pour sey retir dimoun dan sa bann cycle. Nou a koz en pti pe lo la, i annan en lot diagram. Sa en diagram ki la. Konman en nasyon Sesel, nou annan en ta bann, nou apel sa bann social safety net an Angle. Bann mezir pour pa les dimoun tonm dan sa bann cycle ki zot lasante i degrade avek letan, akoz sa bann risk sosyal ki nou'n koz lo la. E par egzanp, dan sa legzanp ki Dokter Adeline fek eksplike la, i annan plizyer fakter pour redwir risk ki en dimoun i napa en lanplwa. E i ganny mansyonnen ler, par egzanp, ledikasyon i pour free, nou donn training pour bann louvraz vokasyonnel ki dimoun i kapab fer. Nou osi annan strong rights an term pour endividi e osi pour travayer. Ou pa kapab zis dir en dimoun aret travay zis koumsa, menm si ou napa en rezon valab. Lezot pei i ariv souvan sa. E pour plis konplikasyon dan son lavi, wi, ler i ariv koumsa. So, nou annan sa bann mezir ki aret sa. Apre, en lot kote, par egzanp, si nou annan bann dimoun ki unemployed, ki pe rod louvraz, i annan bann support schemes pour zot, ki ed zot al rod en louvraz, ki ed zot, i annan bann, par egzanp, fasilite pour ganny sick leave avek lapey, pa war sa lezot pei. E annual leave, ou pour ganny lapey pour sa tou. E sa i bann fakter ki protez bann travayer pour aret zot antre dan bann sirkonstans kot zot pe strain zot finansyerman. E osi, par egzanp, bann ki annan mwens larzan, nou annan bann means testing ki donn bann welfare payout pour sa bann dimoun, targeted payout, konmsi. E lo kote nitrisyon, nou subsidize bann manze ki esansyel, e osi nou pa met taks lo bann manze ki konsidere healthy. E an term si an ka en dimoun i tonm malad, servis lasante i pour nanryen. E sa i osi enportan. Nou donn akse avek delo ki ase abordab. E sa i bann fakter ki, par egzanp, ki an plas Sesel, ki kouver plizyer laspe bann risk sosyal ki enfliyans lasante. E i enn bann sistenm pli for ki nou kapab konmsi advertise konman en pei ki nou annan. E nou ankor pe tenir sa sistenm. Isi Sesel. Isi Sesel, wi. E tousala, lo sa chart ki nou'n vwar, tousala, letan ou pe gete, tousala i gratwitman. Wi. I ganny fund par gouvernman avek larzan reveni taks ki nou gannyen. Pour nou bann pasyan, pour bann dimoun, pour zot, i gratwit. Wi. Wi, i gratwit pour ler ou pe al servi sa servis la konmela. Me selman, nou anmas taks pour kapab fer li. So, nou kominote i pey taks, apre sa larzan taks i parmi bann larzan ki ganny servi pour kapab donn sa bann servis dan en fason gratwit, parey ou'n dir. Wi. Pour retourn en pti gin lo sa, nou koz en pti gin lo sa unemployed. Parey letan en dimoun, ozordi mon leve, yer mon leve, mon al travay, normal, e parey Dokter Sanjeev in dir, ozordi mon pe leve, si ou dir mwan koumsa, your services are no longer required. Ki deza dan mon background ti deza annan en sitiasyon, en problenm ki pa ti tro stab, ki pa ti moman mon ki ti pe debout, avek en saler lafen di mwan, mwan menm, mwan ki ti pe fer tou depans, mon annan loan, mon annan zanfan pou al lekol, parey nou pe dir, e ozordi bomaten ou vini, ou dir mwan, your services are no longer required, san mazin lezot keksoz, e i kree en lot kalite problenm lo lenpak dan lavi. Ki son fakter la, ki son risk la ki vini la? I enportan ki, par egzanp, si, espesyalman si pa en rezon valab, e i arive dan lezot pei kot si mon biznes pa pe fer byen, oubyen mon krwar ki mon pa bezwen ou, mon annan tro bokou travayer, mon kapab zis dir ou, I don't need your services anymore. E ou bezwen al seye, i kapab ki ou ti annan plizyer lezot keksoz ki ti depan lo sa saler ki pe vini lafen sa mwan, oubyen ou'n fer plan pour laprosenn 2 an, baze lo louvraz ki ou annan. E menm si ou ti napa sa bann plan, ou ti napa loan, petet ou annan en fanmir ki ou bezwen al rod manze pour zot, ou bezwen pey en rent lakaz, oubyen bill elektrisite, bill delo. Tou depans i lo ou. E si en sel kou ou perdi sa income, i annan lenpak lo lavi dan diferan fason. E menm si ou pran par egzanp, si ou pa kapab pey rent, ou napa en landrwa reste. Ou pou lo semen. Ou pou lo semen deza. I kree lot problenm la. Si ou napa delo, lot problenm ankor. Si ou al bwar delo dan larivyer oubyen en sours delo ki pa prop, ou pou tonm malad. Lasante la prezan, direkteman lo lasante. E trwazyenm, i lo kote nitrisyon li menm. Si ou ganny akse avek manze, si ou kapab, e si manze ki nutritional, konmsi, pa zis gonaz, oubyen manze ki vreman standar i pa bon, i pou afekte ou lasante osi. E ler ou lasante i ganny afekte, ou sans pour ou ganny en lot louvraz petet i menm pli mwens ankor. Ou, prezan letan ou ganny sa bann problenm koumsa, i annan gran sans ou tonm dan lalkol pour ou kapab soz en pe sa problenm, pez en pe sa problenm, parey nou dir, ou tonm dan lalkol, menm kekfwa ou al fim en sigaret osi. Wi, sa osi, i enn bann, nou apel sa en coping mechanism, me selman enn bann coping mechanism ki negatif. Ki ou al konmans bwar bokou, oubyen fim sigaret, oubyen antre dan drog, pour cope ek sa stress ki ou napa en louvraz, ou napa en income. E pour demen pour ou ganny lot louvraz, ou sans i pli ba ankor akoz ou'n tonm dan lalkol. Wi. Parski kekfwa ou'n tonm dan drog osi, ou'n al fim en sigaret, e la ou sans i pli ba ankor pour ou al reantre dan louvraz. Vwala. Ou vwar kot sa cycle i retournen avek, preski en kantite legzanp nou kapab donnen, sa unemployment, sa i en legzanp ankor. Alor, i montre ki parfwa nou pa kapab neseserman dir sa anplwayer non, ou forse anploy sa dimoun, e li son priyorite se fer plis profi. Petet nou bezwen bann sistenm an plas ki kapab anpes en anplwayer zis tir en dimoun pour en rezon ki pa valab, sistenm an plas ki fer sir sa dimoun i ganny led si i arive ki i ganny retire. I bann polisi ki nou bezwen met an plas pour fer sir ki nou kapab group dimoun ki tonm dan sa cycle ou anpes dimoun tonm ladan. E petet konman endividi oubyen konman bann dimoun dan lakour ki pe ekoute, ki travay dan polisi, sa i en fason pour met an tet lasante e ki lenpak nou bann polisi i annan pour fer lo lasante kominote e anmenmtan pour piblik an zeneral, ler zot tann bann nouvo polisi ganny met an plas oubyen nouvo progranm i ganny met an plas, i en sans pour nou ganny sa ledikasyon pour konpran ki lenpak i kapab annan lo lasante e pour nou pa vin sa baryer sa bann polisi, akoz ler nou lopinyon i ganny met devan, i ganny ekoute e parfwa i annan lenpak lo si sa polisi i ganny met an plas oubyen non. Alor, si nou vwar ki i enn ki pe afekte lasante kominote, i en sans pour piblik kapab zot osi avek sa ledikasyon dir, be sa enn i afekte lasante koumsa, e si i enn ki bon pour lasante, i zot sans pour konpran ki mannyer i bon pour lasante e anpese ki zot vin sa baryer. Ankor en pwen se, i enn ler, espesyalman si, par egzanp, mwan mon dan en pozisyon kot mon ase konfortab, mon napa tou sa bann problenm sosyal ki nou'n koz lo la, e lasante i ase oke, mon tant pour demann sa kestyon akoz mon bezwen al ed sa bann malere ki annan sa bann problenm, vi ki pa afekte mwan. E plis, letan ou gete, ler ou pe gete konmsi ou pa konnen, akoz ou sitan stab, dan tou keksoz, ou pa konnen si sa bann dimoun ki annan problenm, konmsi ki ou pa vreman konnen ki zot problenm akoz ou'n demann sa kestyon, akoz mon pou bezwen al sa problenm. Mwan mon stab dan lakour, akoz ki mon bezwen sa. Me ou pa konnen vreman ki zot problenm. E ler sa bann problenm i akimile dan en kominote, espesyalman si ou annan plis dimoun ki napa louvraz, si ou annan plis dimoun ki malad, sa kou i pa pou zis lo sa endividi, i pou lo sa kominote antye. Si par egzanp nou unemployment i monte, sa bann dimoun i pou konmans rod en fason pou fer larzan. Si i vann drog, i a vann drog. Si i bezwen al fer prostitisyon, i a fer prostitisyon. Zis pou ganny larzan. Si i bezwen vin vole kot ou, i a vin vole kot ou. Menm si ou annan tou zafer, ou pou still ganny enpakte si larestan dimoun i pa pe viv en lavi ki ase rezonnab. E nou konman en pei, si nou bezwen fer sir nou kapab tenir sa bann standar, akoz dan lefitir, i pou afekte pa zis tou bann dimoun ki pe viv Sesel, me selman i pou afekte nou bann lendistri, nou lekonomi osi. Tourizm espesyalman, i en lendistri ki vreman sansib. E si par egzanp nou ganny bokou bann problenm sosyal dan pei, i ogmant bann risk security dan pei. E sa i en keksoz ki touris pa kontan. E i annan potansyel ki bann problenm parey nou pe gannyen, problenm drog oubyen dimoun ki pa pe travay, dan lefitir i kapab, e deza annan bann siny, i kapab afekte nou bann lendistri kle parey dan tourizm. Donk, la, plizoumwen la, i pe ogmante la. Bann dimoun ki pa pe travay, bann dimoun pe tonm plis dan bann lenfliyans, so, i pe ogmante zour an zour, sirtou bann zenn manrmay, zenn dimoun. Wi. E ki difisil akoz i annan en kiltir blanmen osi ki nou annan, ki nou bezwen sey sanze, ki vreman difisil akoz si en dimoun in vin vol ou, ou annan sa tandans pour ou nerve, ou'n aste ou keksoz, ou'n met la, ou nerve. Ou an koler. Me selman, ou an koler. Me selman si nou mazin li an gro, si nou pa pe ed sa kominote ki zot lavi pli difisil, zot pe viv dan plis stres, zot lanvironnman pa ideal, e i fer zot desperate, ou kapab dir, pour vin vol ou, i pou arive, e i pou ariv plis ankor. Alors nou bezwen mazin pli gro, nou bezwen mazin pli gro ki nou, nou bezwen mazin ed nou kominote antye pour an bonn sante e pa zis nou konman en endividi. En lot kestyon, ki diferans i annan ant lasante ek servis lasante? Bon, mon a konmans en pe, apre ou azoute. So, mon kontan sa kestyon, akoz i enn parmi bann kestyon ki kapab montre pour dir nou kapab retir keksoz lo sekter lasante. Alor, servis lasante, mwan, mon kontan mazin li konman en larivyer. Ou annan dimoun ki pe tonm dan larivyer, ki pe tonm malad, e nou kapab fer keksoz pour fer sir ki sa dimoun i an bonn sante e i pa tonm dan sa larivyer, right? Pour fer sir ki i pe viv, i pa tonm malad, i fer son screening, e i ganny akse avek servis lasante ler i bezwen. Servis lasante li, i plito la pour bann ki'n tonm malad, menm si i la pour screening osi e pour lezot servis pour fer ou reste an bonn sante, i la en kantite pour dimoun ki'n fini tonm malad, pour nou prezan retir zot dan sa larivyer. E en kantite fwa i pli fasil pour ou vwar ou pe sov lavi en dimoun ki'n fini tonm dan larivyer, ki pour ou vwar ou pe anpes sa dimoun tonm dan larivyer. Ou vwar, e nou pe sey montre ki ou kapab met en kantite lanfaz lo anpes dimoun tonm malad, fer dimoun viv an bonn sante, e pa zis from sekter lasante, e sorti dan tou sa bann sekter ki nou pe koz lo la ozordi, dan plas zis servis lasante ki zis pour bann dimoun ki'n tonm malad. Petet Dokter Sanjeev i annan en fason pli bon pour eksplike. Avan, Dokter Sanjeev, en pti call antre la, en pti call antre dir, me laplipar dimoun i dan larivyer. Non, ki pa vre, ki pa vre, akoz nou vwar dimoun ki dan larivyer e nou pa pe get sa bann ki pa dan larivyer. Si ou al dan Sesel ozordi, nou gete konbyen dimoun ki lopital e konbyen ki dan klinik, e nou kont tou sa bann dimoun ki lo lans, dimoun ki pe travay, dimoun ki dan servis, i annan ki pa ankor tonm dan larivyer, me selman en kantite pou tonbe si nou pa anpes sa bann tonbe. Nou bezwen met lanfaz lo toulede. Petet mon pwennvi preski parey, me selman mon met li dan en lot fason. I mean, literalman, servis lasante i bann servis ki ganny donnen par sa sistenm lasante ki nou annan, klinik, lopital. Me lasante li menm i kouver en pe plis ki sa. I pli broad. I kouver mannyer ou santi ou, si ou santi ou byen. E sa i enkli laspe mantal, i enkli son laspe sosyal, i enkli son laspe personnel, i enkli son laspe profesyonnel tou. Tou sa i tonm dan ou lasante. Wi, si tou sa la i an ord, la ou kapab dir mon an bonn sante. Me servis lasante i plis sa ki dokter ek ners i fer. E sa i plis, at least pour le moman, i focus plis lo tret maladi. E wi, i annan sa nesesite pour focus en pe plis lo prevansyon. E nou pe travay lo la. Me selman sa i servis lasante, i plis pour fer avek maladi. Menm si nou apel sa servis lasante, i plis pour fer avek tretman maladi, prevansyon maladi. Me lasante li menm, i pli holistik li. Tou laspe lavi en dimoun. Mannyer li i santi li. Si i santi li byen, si i santi li happy. Letan nou koz lo larivyer, mon tourn ankor en pti kou lo larivyer, nou koz sa ki tonm dan larivyer, a dimoun ki'n dir, laplipar dimoun i dan larivyer, be selman ki nou pe fer, ki Minister Lasante pe fer pour prevansyon, pour anpes plis dimoun tonm dan larivyer? Bon, petet larivyer in tonm en pe prevansyon avek servis, ki prevansyon i tonm dan servis lasante. Petet lasante i sa bann dimoun ki pa ankor tonbe, ki pa ni pe al tonbe, ki pe marse, ki mannyer zot santi zot, eski zot napa stres, zot spirityalite, zot fizikman an bonn sante, zot mantalman an bonn sante. E tonm dan larivyer, e lo kote prevansyon ankor, ki tonm anba sekter lasante, nou pe esey retire pour fer lezot sekter annan lenpak zot osi. Alor, si nou pe koz lo zis sa prevansyon avan ou tonm malad, e zis sa ler ou'n malad ki nou pe fer, la nou retourn ankor dan servis lasante. Alor, si nou pe koz an deor, avan ou ariv sa bout servis, e boner nou ti'n met sa diagram kot in montre ki servis lasante i en pti bout lo kote bann fakter ki afekte lasante kominote. E i annan ledikasyon, i annan lanplwa, i annan lapovrete, i annan lanvironnman, i annan housing, i annan tou sa la ki annan lenpak lo lasante. So ankor, parey in dir, lasante ki mannyer ou santi ou toulezour, e servis lasante i sa pti bout ki ou al servi, ou al demann led pour ed ou lo kote ki mannyer ou pou anpes ou tonm malad, oubyen ki ou pou fer ler ou'n fini tonm malad. Konman nou pe koz diagram, i annan enn ki'n antre lo sa diagram menm, i dir mon pe get sa diagram, pa zis dimoun ki unemployed ki annan mankman sosyal, bokou dimoun ki employed konmela i strese akoz zot pa kapab make ends meet. Depresyon, negliz zanfan, tonm dan lalkol, pa oubliye ou lasante mantal e emosyonnel, si i pa byen, en dimoun pa fonksyonn byen. Wi. Letan ki ti pe gard sa diagram. La mon vwar en dimoun ki'n get sa diagram byen menm, akoz in menm fer antre kantite legzanp la ki pa zis legzanp lanplwa ki nou'n donnen, in fer antre lezot fakter ki kapab fer ou tonm dan sa move cycle ki nou'n koz lo la. The vicious cycle, parey nou dir la. Wi. Apre, en lot, en text, vreman kourt, li, i dir, welfare pa pe ede bann dimoun ki dan bezwen. Konnen si i tonm dan zot domenn, sa pti bout la. Me selman, in zis met sa pti laliny ki welfare. Akoz nou nonm welfare pli boner. E welfare, at least isi, nou fer li means tested welfare, ki bann ki nou war ki pa kapab, i napa sa mwayen pour li, par egzanp, ganny son manze, ganny en landrwa reste, gouvernman i donn zot en landrwa reste oubyen en pti larzan pour zot rod, en pti lasistans pour zot rod zot manze. Me pa vedir ki neseserman ki zot pou servi sa pour sa ki ou pe donn zot sa larzan pour. Me an term si i en pe difisil pour mon pa pou dir ou, nou'n deza fer bann letid pour get byen ki lenpak nou sistenm welfare. An zeneral selman, si nou ti napa sa sistenm welfare, parey mon'n eksplik en pe pli boner, i pou fer plis problenm dan lasosyete. Akoz en dimoun i bezwen viv en fason ou lot. Si i napa en louvraz, si i napa en sours reveni, i pou rod en fason. Pour li viv. Pa neseserman en fason legal, pa neseserman en fason ki akseptab sosyalman. E tipikman, si gouvernman pa pe ed en dimoun ki dan bezwen, i pou afekte li, e i pou konmans sey rod fason, lezot fason, parey mon'n eksplike, ki kapab annan en lenpak negatif lo larestan sosyete, enkli bann ki pa lo welfare. Parey nou dir, sa ki pov, zot napa lavwa, tandis ki bann ki, parey nou dir, stab, byen konfortab, zot war ki pe arive, me selman zot reste trankil. En bon zefor ti ava pour anpes dimoun tonm dan welfare, akoz de ki ou bezwen welfare, parfwa i vreman difisil pour ou sorti. Akoz i annan serten keksoz ki nou fer toulezour ki pa ganny vwar konman louvraz ki peye. Par egzanp, ler ou pe sorti dan lakour pour al rod louvraz, ou pa la pour netway kot ou, ou pa la pour vey ou zanfan, e ou pa ganny peye pour fer sa bann keksoz, i ganny vwar konman ou lib, e ou still bezwen rod en fason pour dimoun vey ou zanfan deryer, e parfwa ou menm bezwen pey en dimoun pour vey ou zanfan deryer. E bann keksoz ki nou pa vwar konman en louvraz ki pe ganny fer. Ler en dimoun pe vey zanfan, pa toultan ki nou vwar li konman en louvraz. E parfwa sa larzan welfare i ed ou fer bann lezot keksoz dan ou lavi ki ou pa ganny peye pour fer. E ler ou al travay, ou still bezwen pran larzan dan ou larzan travay, pey dimoun pour fer sa bann bout pour ou, ouswa rod en fason pour ou annan letan pour travay, e annan letan pour vey ou zanfan, e annan letan pour fer louvraz, e annan letan pour al rod ou manze. I vreman difisil pour balans tou keksoz. Nou pa pe dir ki welfare pa bon, ki welfare i se tou ki nou bezwen. I pe ed en kantite dimoun reste debout. E nou bezwen bokou plis ki sa pour nou kapab tir dimoun dan sa bann cycle. Sa welfare tousel, i pa ase, i pa sifizan pour amelyor problenm ki nou annan dan lasosyete. Me selman san sa welfare la, en kantite dimoun ti pou tonm pli ba ankor. Me selman i annan dimoun ki pran lavantaz lo sa welfare osi. Wi, i annan bann ka, wi. Me selman apre en lot keksoz se bidze ki nou depanse lo welfare, i actually vreman ba. Vreman ba. Dan tou bidze welfare, si mon rapel byen, mon krwar mon lenformasyon i konmansman 2018 sa, 93% i pour pansyon. 93%. Social Security. Zis 7% i pour welfare, welfare. En bon pe dimoun i krwar i lanver. Zis 7% ki tonm anba welfare. Well, dan welfare budget, sa ki nou pe koze welfare pour bann dimoun ki napa, 7% bidze welfare. 93% i pour Social Security. Mon pa kapab siport, mon pa asire, mon pa familye ek sa statistik. Zis 7%. Konmsi konpare, parey ou pe dir, bokou dimoun i krwar sa i lanver. Selman mon ekspekte ki bokou plis lo larzan dimoun ki pa pe travay ki nou pe ede pou al dan pansyon plito ki welfare, akoz i annan dimoun ki ganny bokou plis ki nou donn en dimoun ki bezwen larzan welfare pour ed li. Me selman mon pa familye ek sa statistik. So, mon assume ki Mersi, Dokter Sanjeev. Non, nou ti annan en pti diskisyon lo la konmansman 2018. Wi. Dakor. Sa ve dir 7%. Sa ve dir i vreman ba, sa welfare. I pa bokou. Definitivman pa sa ki en ta dimoun i krwar. Zot krwar nou pe gat 10% bidze lo sa bann dimoun, non. Ki vreman ba, ki zis 7%. Non, 7% bidze welfare. Wi, sa bidze welfare. Bidze antye, se en pti mwens ki 1% petet. Mwens ki 1%. Vwala, i eksplike akoz dimoun i pe krwar pour dir sa i lanver. Wi. Apre nou koz lo bann sikse, sikse lo bann striktir, i enn parmi bann striktir pli for dan lemonn. Sa nou retourn en pe lo ki plito, pa neseserman sikse, me bann sistenm ki an plas pour Sesel, pour ede tenir bann dimoun ki'n tonm dan sa bann cycle, e bann sistenm ki an plas pour ede amelyor lenpak ki bann fakter sosyal i annan lo lasante. E sa i from sa ki'n koz avan lo kote lasante, ki mannyer nou donn lasante ki gratwit ler ou antre, lo kote welfare i enn parmi sa bann sistenm, lo kote tir taks lo bann manze ki ganny vwar konman an bonn sante pour ede ki manze an bonn sante i pli afordab. Sa i bann keksoz ki Sesel i deza pe fer, or nou deza annan an plas, pour ede ki sa bann fakter pa fer bann lenpak negatif ou ki nou aret sa bann lenpak negatif oubyen petet slow li down. I i annan bann fakter nivo nasyonal ki nou annan an plas. Par egzanp, ledikasyon pour nanryen, lasante pour nanryen, sipor pour housing, pour lanplwa, ki fasilite pour, par egzanp, provizyon delo prop. Sa i, nou dekrir sa konman public goods an Angle, ki sa i bann keksoz ki pou benefisye popilasyon antye. E plis sipor ki sa bann servis i ganny donnen, plis ki nou kapab aret dimoun tonm dan bann problenm sosyal. E sa bann sipor in an plas depi lendepandans preske. E nou'n toultan annan sa, Sesel. Bann problenm ki nou pe fer fas avek, e laplipar in arive menm si nou'n annan sa bann sistenm an plas. Petet i pa ase, petet nou bezwen reget fason ki nou fer li, me nou deza annan en very strong safety net, Sesel. Mon al study en bon pe bann pei, e konpare ek lezot pei, Sesel i annan enn bann safety net pli for dan lemonn antye. E me menm si nou annan sa, i vre ki nou annan plis problenm, espesyalman asosye avek bann fakter sosyal, ki nou pe konmans war, e i pe konmans afekte popilasyon antye, e i pe konmans afekte nou lekonomi. E petet nou bezwen reget en pe ki mannyer nou bann sistenm, bann safety net i marse, e akoz i annan dimoun ki pe slip through. Wi. Through sa safety net. Wi. E pe antre dan sa bann sik povrete ki i fer zot pli worse ankor avek anmezir ki letan i pase. I annan en fason ki zot pe esey asize pour regete dan sa safety net, pour esey pas en pti pe, kon? Zot pa ankor koz lo la? Ankor nou pe koz lo plizyer sekter la. So, nou de Dokter Sanjeev nou sorti lo kote sekter lasante, e i annan en kantite, i annan resers ki'n ganny fer dan lezot pei, par egzanp, e ki ou vwar i parey dan preski tou pei, kot sa bann fakter i afekte lasante. E nou lo kote sekter lasante, nou pe esey met sa ledikasyon devan pour montre ki sa bann lezot sekter, nou bezwen zot led. Si nou anvi amelyor lasante Sesel, si nou anvi anpese ki nou kominote i tonm dan sa bann problenm sosyal ki nou annan konmela, nou bezwen led tou sekter. E an 2017, nou ti annan en levennman kot nou'n fer sa Health in All Policies, kot nou fer sir nou anvi ki tou polisi ki ganny fer, menm si i an deor sekter lasante, i met an konsiderasyon lenpak ki zot kapab annan lo lasante. Ti annan en levennman kot nou'n fer bann minis sinyen, ti annan wit minis ki'n atenn, e zot ti sinyen an Septanm 2017 ki zot pou fer sir ki zot konsider lasante ler zot kree zot bann polisi. So sa i en keksoz ki'n ganny fer. Alor, i ongoing, e sa i en komansman ki kot nou'n dir, kot sekter lasante i dir avek lezot sekter, vwala, nou bezwen travay ansanm si nou anvi amelyor lasante Sesel. E i pa zis lasante tousel, bann fakter sosyal i afekte sa, e nou bezwen zot led. E menm si en polisi ou pa vwar sa lasante ladan, i annan lenpak lo lasante. E menm ler nou get bann SDGs, bann Sustainable Development Goals, ki annan pour lemonn, i montre ki en kantite bann SDGs ki monte, i afekte lasante, amelyor lapovrete, tir lapovrete dan lemonn, i ede amelyor lasante, amelyor sistenm delo, sistenm sanitasyon, i amelyor lasante, amelyor ledikasyon dan lemonn, annan ledikasyon pour tou dimoun, i amelyor lasante. Alor, ou vwar ki tou sa bann keksoz ki nou pe travay lo la, ki menm si nou dan sekter lasante, nou pa direkteman annan sa lenfliyans pour dir ki pou fer, or pour nou kree sa polisi, me sa enn an deor sekter lasante ki pe kree sa polisi, i annan en lenpak lo lasante son kominote. Alor, se sa lenportans sa topik, e se sa lenportans anmenn tou dimoun ansanm pour fer sir ki toultan zot annan lasante antet. Ti annan azout keksoz lo la, Dokter Sanjeev? Lenportans ki pe esey emphasize lo la, se sa koordinasyon ant sekter ki enportan. E i menm, par egzanp, lezot sekter, sa Health in All Policies ki en linisyativ ki Minister Lasante ti'n pran 3 an pase, ki nou'n fer tou minis vin ansanm pour siny en dokiman konmkwa zot pou get zot bann polisi dan zot sekter. Son lobzektif se plis pour, i pa pour sey sanz fason travay lezot minister bokou, me selman i plis pour gete ki, par egzanp, sa ki zot pe fer. At least fer pour, ou bezwen assess son lenpak lo lasante popilasyon e sey redwir bann keksoz ki ou fer ki annan lenpak negatif e ogmant bann keksoz, bann polisi, bann aksyon ki zot lenpak lo kote lasante i pozitif. I pli pozitif. E preske tou sekter i annan lenfliyans lo lasante, e en fason ou lot. I annan ki annan plis lenfliyans, i annan ki annan mwens. Par egzanp, ledikasyon i en sekter ki annan bon pe lenfliyans lo lasante popilasyon. Si zis avek ledikasyon ou kapab rezoud lanmwatye problenm lasante. Mon pa pe dir ou ledikasyon an term, par egzanp, bann risk avek prevansyon. Mon pe dir ou zis nivo ledikasyon en dimoun. Sa i afekte en ta lasante, pa zis ou, menm ou fanmir antye, ou kominote. E sa i enn bann metod pli cost effective, parey nou dir an term ekonomik, ki ou met larzan dan ledikasyon, ou annan plis lenpak lo lasante ki si ou ti met sa larzan dan lasante. Wi. Ou pe amelyor son sans ganny lanplwa, ou pe amelyor son fason panse pour li kapab fer sa bon swa, ou pe amelyor son sans pa tonm dan lapovrete, ou pe move lenfliyans, ou pe empower sa dimoun pour pran tou desizyon lo li menm, pour kapab tenir son lavi lo li menm. I pa pou bezwen sipor si i annan sa ledikasyon pour li kapab fer sa bann desizyon lo li menm. E sa lide empowerment i vreman enportan e ledikasyon i zwe en gran rol ladan. E avan nou terminen, mon pou donn zot laparol pour nou, pour bann dimoun ki pe regard nou, pour benefis bann dimoun ki pe regard nou la bomaten, e pour Sesel antye, nou annan en take home message pour zot pas ek bann dimoun. Bon, mon take home message i enn, mon ti a kontan vwar plis kiltir resers, alors menm bann policy makers oubyen okenn dimoun ki annan sa sans fer resers pour vwar lenpak ki annan Sesel, ki sa bann fakter sosyal i annan ou ki bann polisi i annan Sesel. E pour bann dimoun dan lakour, zot zefor endividyel i ankor enportan lo fer sir ki zot reste an bonn sante. Me selman an menm tan nou anvi ki zot mazinen ki menm bann lezot sekter ou bann lezot polisi ki zot vwar monte i osi enportan, e nou anvi ki zot pa fer zot vin sa baryer pour anpes bann policies ki bon, bann policies ki annan bon lenpak lo lasante ganny met an plas. Kas sa baryer plito. Wi. Dokter Sanjay. Mon mesaz i plis pour demann tou bann sekter pour travay ansanm. Mon krwar sa koordinasyon ant bann sekter i enportan. E i enportan pa zis pour lasante. Mon konnen i annan lezot sekter parey lanvironnman, ledikasyon ki anvi osi ki zot bann proze, zot lenpak lo zot sekter ki sorti an deor zot sekter, zot kapab enfliyans sa en pe tou. Mon krwar i pou en two-way street kot nou, nou kapab ed bann lezot sekter amelyor lasante dan zot polisi e par zot polisi e proze. E lanver, nou, petet nou kapab ed amelyor zot lo kote, par egzanp, lanvironnman, an term servis ki nou, nou donnen, oubyen bann ledikasyon ki nou, nou fer avek nou bann audience. E mon le ki nou amelyor sa koordinasyon ant bann sekter. Dokter Sanjeev, Dokter Adeline, mersi pour fer letan la bomaten pour vin dan Bonzour Sesel, pour vin eksplike en topik ki en pti pe rar dimoun i koz lo la, me la prezan dimoun in ganny en pe plis konpran bann fakter, parey nou dir bann determinan an deor, nou koz lo bann fakter sosyal ki enfliyans lasante kominote. Mon krwar bann dimoun e ou ki dan lakour ki'n text nou, ki'n telefonn nou, mersi bokou pour partisip ek nou la bomaten. E mon swet zot en bon lazournen ozordi. E mon swet zot, mon dir zot bonn sans pour zot kontinyen fer sa louvraz ki zot pe fer la. Nou kapab remarke, i annan kantite, kantite ki an deor la, ki dan plas al klinik, ni menm al lopital, i annan kantite ki a risk an deor, bann fakter ki pe met nou a risk. Mersi. Mersi bokou.